Oh, game 3 ha, game 3 decision na ni. Game 3 decision for championship sa tong super class ibakbakan. Diata karon sa Sitio Lamak, Barangay Tayod, Liloan, Cebu. Team Cebu City versus Team Mandawi City. Bisan kinsay mo champion ani, matik. Daog na. Hoy, patugbayan ninyo. 1-1 standing, 1-1 standing. Serve Kulapo bay. Ang mo champion ani 3-5, ang sikan 2-5. Sajay, ikaw. Chong, mariga po, Chong. Sir Bridgie Caban. Hapon. Tara Jobert. La! Kulapo. Tuana namuok. Ta, namuok na sad. Jobert, Jobert. Ayay, gi-breaking. Puntos. Oh, shout out ko diyang Mark Steven Ruby. Philip Taburada, shout out. Shout out sa kong River Nile. Og ni Konsehal Silso Gabunada. Konsehal Dilio Iway, shout out. Shout out sa kong Carlo Ibarita, Jack Ibarita. Shout out kong Gustiting Inok Pagubo. Side. La, sige. Tuwara Kulapo. Kulapo again. Bunal. Kulapo bay. Tuwara, stop ball Kulapo. Tuwa, busagak na, wa na. Ayay. Santoy toy. Boss. Boss. Sir Jonathan Arqueon, shout out. Boss. Ruli Glabog from Dalagit, Cebu, shout out. Shout out kong Bro Edgar Rivera. Sa tatlong cookie. Natay pa po. Oh. Serve Jobert. Boss. Di pa diri ba? Way pugong. Wa na, Santoy. Matira ba? Hapon. Ayay, gikabot ka Santoy. Julius Reyes, Marilito Dinopol, shout out. Hapon. Jubil. Kulapo bay. Tuara Kulapo sakwat. Hala, sodra ba? Grabe lauma. Unsa naman na? Ayay, wa kabot Bert. Lomo to gori jigate. Serve Hapon. Kulapo. Jubil. Wala pa nang kahon. Pila score? 15. 3-0. 3 dito. Ah. Jobert. Na. 4 wa. Serve Hapon. Jobert. Hapon pon. Santoy toy. Para Jubil gibusdak. Ayay, inside. 5 wa. Iyag dagmats marketing. Tuara Kulapo. Wana. Rigi Caban. Kulapo ay. Tuara. Santoy toy. Ayay. Side out. Let's go. 5 wa. Serve Santoy. Ah, Kulapo. La. Sige. Agoy lauma. Santoy toy. Jobert. Wa kabot. Serve Jubil. Jobert. Ayay Jubil tora. Jubil Ducati wa na. Size wa. Serve Jubil Ducati. La. Tuana bugsok ti orok Jubil. Serve Jubil Ducati. Tora. Bugsok ti orok. Serve Jubil. Hapon. Tuara lugapak na. Tuana buto na lantaka. Noy biwa. Serve Jubil. Tuara. Rigi Caban lugapak. Alit bogoy. Pila Jis? Jiswa. Serve Jubil. Kulapo. Rigi Caban. Kulapo bay. Ayay.
Tuara, lugapak na. Hala ni Kamang Jubert. Agoy inside. Jiswa serve Jubert. Hapon. Oh no. Buak ng itlog. Bintaha kay wa masirohe. Serve Jubert. Rijikaban. Kulapo. Ayay, lisura. Rijikaban, bunal. Rijikaban, bunal. Hapon. Tuara, kinauntiray na. Ge. Jubil Ducati. Jubil Ducati. Rijikaban. Rijikaban. Sige. Kinauntiray na de. Tuara. Out. Side out. Serve. Serve Rijikaban. Tarang drone. Ayay, regalo. Bugsok ni Orok! Bugsok ni Orok! Serve Rijikaban. Wa na. Hapon. Hala! Tuara Riji, takilin na. Ayay, Jubil. Kulapo. Wa na. Jubert. Rijikaban. Tuara! Nakahangyog yun. Side up. Hapon! Lugapak! Rijikaban. Kulapo. Jubil Ducati. Wa na. Tuara. Sige. Out of coverage, Riji. Oh, Jubil. Triple 1 ang score. Triple 1. Hapon. La. Kulapo. Jubil. Ayay. Dos. Last na din. 2-11. Serve. Ge. Santoy Toy. Ayay. 3. 3-11. Siya yun. Hapon. La. Tuara hapon. Takilin na. 4-11. Rigi. La. Ge. Hapon. Hapon pon. Jubert. Dagan. Kulapo. Rijikaban. Tuara. Counter na. Tuara. Bugsok ti Orok. Ayay. Nakahangyo yun. 5 na po, gamay lang po. 5-11. Kaya pala po, makatira pa yung daghan po. 5-11. 5-11? Makatira pa yung daghan po. Tuara. Rijikaban. Tuapon. Agoy napukot Bert. Side out 11-5 para daog ang team Mandawi City. Serve Jubil Ducati. Wa na. Wa na. Jubert. Ayay Rijikaban. Santoy. Agay. Side out 5-11. Ayay, gahiapon, kuha pa. Tora. Sige. Hapon pon. Inside. Size. Serve, kula po bay. Hapon. Ayay. Tora hapon, lauma. Santoy. Pon. Jubil. Ayay, lugapak na. Bugsok ni Orok! Bugsok ni Orok! Kaduha, oy, kaduha. Katulog. Serve. Rijikaban. Wa na. Side ra ba? Side, oy. Ayay, ni hamag si Kuan. Yeah. Serve Jubert. Jubil. Kuha pa. Jubert. Tora hapon, takilid. Side yun. Agoy, gi-spike ni Santoy Toy. 7-11. Serve. Zero lang. Jubert. Oh, 0 G's. Sige. 0 G's niya. Last uni. Mugbong nga. Jubert. Hapon. Jubert. Jubil. Ayay. 8-11. Puri santo. Serve Jubert. Mahina yung bulang. Maluk pa rin santo.
Hapon. Nasad? Santoy, Tora Reje. Ayay, kinontiray na sad. Ponpon, Tira ba? Oh. Jubil. Tora, gitarget na. Sige, kinontiray yun. Jubil, Pugong Bell. Tora na, hapon. Mo counter sa sapon. Grabe, habula hapon, oy. Bugong gabon, patay. Para daog dire. 11-8, serve hapon. Larga ni. Weng. Lalo mata. Agoy na mata na sad. Serve Santoy, Rigi Caban. Tora. La, agoy ang drone. Tuwa na pon, target pon. Hapon again. Uy. Ayay ni Kamang nasad. Agoy, lisura. Wa na. 9-11. Oh, bra. Serve Santoy. Dili maka. 9-11 na. Para di kay kulbas na nagal. Hapon. Tara. Rigi Caban. Ge. Tara. Hapon pon. Bunal. Ayay. Allah. Namata na sad. Jis 11. Grabiha Santoy oy. Jis 11. Ano sa lubu-lubu? Tara. La. Sige. Wana. Agoy. Tuwa na sad. 11 Iguales. Pareha sila para daog. Guys, si Regis. Kinsa kahit palarang mananaog. 11 Iguales. Mana gengon ni igual son sing. Serve Santoy. Rigi Caban. Santoy Toy. Ayay. Para Rigi Caban. Jubert. Bugsok ti Orok. Hapon pon. Wana gapugong na sila. Tuwa na ang drone. Jubil. Jubil Ducati. Pula po bay. Rigi Caban. Ayay. Giugsok. Wala. Wapa magdao. Kinsa kay palarang mananaog. Nadaog mo. 11 Iguales. Igualis last pa niya daog mo. Para dili kay Serve Jubil Ducati. Para daog ni. Pareha para daog. Lalo matay. Wala. Side out. Wapa magdaog. Ang Kulapo pa yung serbisyo. Bisod. Serve Kulapo. Basong sila ba? 11 Iguales. Rigi Caban. Gimbal. Ang nidaog sa Game 3, Team Cebu City, Jobert, Kulapo Santoy, sila ni champion sa Game 3. Sila champion sa bakbakan.